Kadom karbing lorat nilimen kut kramsa nalitum stame chinilo nonaloma kai lake trek pigan. Phone internet doko kapone kopi pone. Kake stame litum arjupon long penanso kacekak lapende prek jam alam stame iklang kondo. Penanso kacekak kumane apiso kumane long kadunjoy kumane apinan kumane pen kat pon rapchi. Lason litum kake stame arjupon long ver. Ilitum chinilo e chor pulutang te inoda kai long ke inursi do chonangji. Lapen ke penanso pulutang te ilitum kisung kiboy kidu kisung hur same ilitum chirap siroji aphan ahur pen ke apena na bang mate pinso bang stame sai choklem dun tekhiret stame doji churi chorlan nun asai cholong dun tekhiret asun stame doji halason apor hut stame doji bon stame halaso apor hut apiso bang aning pathiru ji ei non ke lipinan ke klem tek khilo churi chorlan tek khilo tangka mahawan tek khilo puamat ni like chekak pu bang ke ilitum ke matha chokchi deji non lomakang hon ke ahok akang hon ne mate tangka maha gari motor hemrit sakuri phantong kang honone thangnat stame litum pudam thekte sarmar sarpimar tuma ame thang achor dovek sitame alang litum kopia pot lone alang litum kaprek siri thuje penan sangbong ke kachi tonte ke kado kabe a hemtun mate a family long sitame do bon sitame kopisi ke chok chema alang litum me thang chelang si chipak karek thu si mate chipak keng thu si alang litum ka ke son si mesen ben donang ko aprang prang kai ni likar julong ke lason no penan sang bong che theng pik che bhongrat che bhong pik pik bon samay alang litum che kakki pusi bon samay non no makai ke lam thei si karjuji phanta kisung to penan suang bong lam thei si hini ke chipu an stami che kak thek a reason mate athege dopik isi bangke social media ilitum ki otpen stame impact mate a effect ilitum makai long do ilitum videos langji ilitum reels langji hala penan suang bong kaching hona videos sa mere tuma hotpen ke thek ponong ji alang litum ke acting chot thai ji matela reels ke selam iphan chot thai ji ilitum halai lang bo ilitum kupilo hala hem chebong pasai pasui atumbang ke imagine po alang litum matha dam po je bang ke jolan kaching hon bon same nili hem nihema sorge lason po ilitum ke matha tum same doji lasi labang so ke matha ben same ilitum lan su se akang hon kachuri ji aphan ke matha de tum samido on sameli tum chini nang ji non elitum along ko mat sikidoma alang lihan lo ahok pedabang alang lihan lo elitum a soulmate usi elitum mathan ko lapen ke elitum methang aning karong ji aphan elitum chematha bong las de elitum hengno elitum penanason ke elitum sacrifice ang ji hala elitum elitum achor kopi ma ning hang las de elitum chini dam munang ji एकदम इन्निंग के हांग चिपा प्लेंग चोट बांगे चौकचे सेलिब्रिटी मटे एक्टर एक्ट्रेस तुम के कचिकाक बांगे लगे दो ये तुम काके समय आर्जुपन लोंग बोन समय नॉन ला इंटरनेट अलोंग हुर किचुदुत लगे मेरी कॉम पुठाक अथे अलांग ली फान रादा तुम मुनि तुम निंग चे थेपिक लपेंटे अलांग ली फान निंग चिंग साम्पिक अलांग ली कोपिलो इनुट बॉक्सर मणिपुर पेन अलांग ली इनुट ओलंपिक बॉक्सर पद्मा विभूषण Padma Bhushan lapente Padma Shri Awards itame alang li kelonga banglo Asian Games Commonwealth Games along pensita gold medalist lo alang li apena lage karung ongkholar mate alang li phan onlar pustame hang alang li inut footballer usomar stame bang pli lo Mary Kom lapente onlar alang li tumang bong kachi tonte dolo 2022 anikan onlar bang alang li election pathuduno assembly election along hadak ke patudun hur alang li camping fund 2-3 crore atangka damlo crore hini ke thom atangka damlo bon same alang li remdet lo hala so arni pen alang li financial crisis made tangka maha kaduri se medokok lo alang li temang bong kachitonte hala suhut pen si cheng pon lo pusi media long stemik lang pon iltum chini nang ji onlara bang alang li akimang mate alang li a career lage football player se alang li kachimanji pusi aning ke hang bon se hala se alang li sacrifice that Mary Kom aphan kaching hona joine athe Mary Kom bang alang li met hang asai matela boxer asai long ba focus vet nang pusi alang li osomar tu phan atke onlar bang silang aplo bon sabe non bang ke Mary Kom alang li met hang aning ke hang no se papleng no ne mate kopia kisung no ne media long alang li hin ben ke statement ke klardak ben pon pela bon same Mary Kom ke do bang ke Faridabad la pen ke la punat onlar alang li ke do bang ke Delhi alang li tum same ke do same che prekdak adhek no pache thanglo Mary Kom alang li business partner do a Hitish Chaudhary pune pine alang li pensi non ke kaching ki pusipu athe social media long sitame alang li tuma photo
alang litum chuthai ra peda photos tame dopik Mary Kom a fans ki dopik bon same lahaya fans to man tame aning oiru alang li pha non bang ke me henono sig pulo gold digger home wrecker lason se alang li pan ke hang lo onlar la pende Mary Kom alang litum official statement bang ke chipi pelang alang tum ningje jelang je nitum ke diverse edlo nitum ke chikak edlo po alang litum mang huben make babar pelang adhek tum ningje lo je Mary Kom akisung kopilo ne chini une itum chini ne data posi itum judge nang ne posi ningje pon lo alang litum a family long kopia problem tong ke dolo ne interfere du nang ne posi adhek tum ningje lo ahok lo itum interfere ke nang ne bonds ta me itum kache than ke nang sot kacharli dun I phan ke kalide nang ji komane actor actress atum lason poling le itum kado ka visame lason che plang nang ji la pukali itum penan so pulotang de itum bot inang ji itum ekai ding pian kedora peji phan kisung ke boy financial problem prejam a problem la ke a family tin along sitame dolo la penle chupuchi sitame hamate anut ka prek penle chupuchi sitame la ke problem ma ke life long ke dobek ko itum tak 70 80 90 years bang so period the doji la pende tum ke dora ji pene pena problem ang dobek ji bon same tum understanding pen itum lam ke che than ben che than che mum ben si tum che pare se roi ben si thot che mi thunang ji bang so video long nang tum phan I sia tomo nang khat ponik tu hala tum sta me la son lo penan so ke che tonte lo sita me pinso bang si chok ji hada ke pinso bang ko pilo aka prek phan si alang li chingki de lo hala so arlo so men ke jane pulo alang li jane phana ning ke doga jone alang li methang chor phan ke ning king sam se de sam si dolo la pende la bang so munit bang ko pilo ke matha ke ni piso phan ke diverse po nili chekak dak po se alang li matha lo la pen ke la so lam se me alang li ke papar ji pan si bor ilo alang li papar hai hedet ke cheng si alom ke bor se me la ajo an chora pet hut alang li ang hopen papar den mon se me arlo so bang ke thangna reactions ta me abe alang li ing samjin pen arjulo ko people of se alang li arjulo bon se me bang so pin so bang mate apina na bang thak de amar si apiso ba ning opik lo alang li chiru pik lo apena na bang finalize de lo je alang li phan ke chekak bek ku sa ning nong che parai de lo apena bang ning je lo je 40% an ni company la atangkan se me nang pipo la pente hemrit se me nang people hai alang li chak lab lo bon se me alang li piso bang pulo thalang ni condition ni ning kyang se me nang popleng nang ji pulo alang li kopilo jopang thang alang li la bang so matha si alang li mekjang ji pin la piso bang api alang li alu long si tok lo bang so alu tok bom hut sita me la penan bang ke thek lu nong lo api so bang ke mekjang ji pin nang bor se me alang li penan bang se me kelak mat sang thu joy api adap prang la bang so letter pilo bang so letter mate la bang so alu alang li porhi lo penan bang hala bang so alu mate letter long ke tok ke la son no alang itum aprang alang itum adamasar ke claim hut mate la wedding hood ma alang li phan mate la piso phan karbak ponason ada wang alang li phan arbak nang ko bedroom la pente dining room long 10 meter ni sidoji meter keban bak sidoji narbak ver nang jiplo van man an mate chikloi jonan la pen ke la suang bong che bong hede nang jiplo ase alang li tum asupu se me dotang lo la pen ke asupu sitame exam to kom la sopo si alang li sopo phan disturbing tung te plo amar si pinso bang sitame to enita diversity pod la so ison bang ke arjudet po si alang li mathalo lapen ke alang li karbak stame pangcheng la piso alang li bedroom lapen te pu dining room an lapen ke uso bang ke aning che parong no jo ni poke ni pai phan karbak si alang li ning che parong lason si arni damom no kicheng si angko ke alang li piso phan karbak stame arbak sangrang ason si dolo ati alang li tumang mong chimi me de la joine alang li tum chi pate bobbe alang li tum ching POA la pente alang li tum abang se me chi pap OA amar si arbak sangrang ason si dolo por se me pijo pen ke alang li tum aprang ateng alang li tum adam sar hut ko son mala mate la wedding hut ko son malang li phan karbak ateng si apike la son thorsi alang li phan arbak lo la pente arlo so bang sta me di comfortable mate ningkang samesi charbak dunno lapen kada wang karbak un hud hala alang li tuma supu alang li stame kai ke stame aning che parong dun ver la son ison alam ngala son lo bang so apin so bang mate apena na bang alang li piso phan ke arbak bon ver lo lapen te arni wang karbak son ke kali de lo api ong alang li piso bang ke abang harjang ong son si alang li tek onong lo
api bangke alang li arbak ver lo amar si uthot alang li tu maning jing sam tu ber amar si alang li decision en lo je jen phane thanam po pade ade pin ben thanam po je diverse velo di pisu phan ko thanam po blo lapen ke alang li tong sik kot dam si jenong dam si negen di pisu phan diverse velo amar si hala jen bang alang li phan stame ardep te alang li tong sik kot alang li ahem chewang thulo bon samay alang li ko pilo thek longke alang li piso bang hala so porut bangke alang li bang so pirthe pen chiu elo apiso bang cancer kisu silong pu pijo pena ogar lu si alang li phan attack bom lo lapen ke la so joini si alang li rd sitame jumpon bom lo apiso bang samay apiso bang ke chethan the lo ala penan phan bangke alang li piso bang akimangke la lo alang li asopu phan kang hon na joini alang li ko pilo bang so diverse pen alang li sopu phan pene aking no so le affected na ke mathas ta video lo asopu si bang so a diverse ke khang check jibon se alang li ning hang lo atomu bang elan ve lo ahok atomu ne mate ke bonda pun atomu ne lan mang ke ne khan context de lo pon samen ni li bang so atomu porilong sinani to mas tame nang than pon lo dak pen ni to mission soni charlie lo de e tum ekaye ke dingo e tum komat men se chapachor ma alang li tum ben sir tum ekai ding pis tame e tum do tip nang po lapen ke eli tum penanso pulutang te kaching ki stame tum kai ki stame chingki ver nang ji chingki pa me nang ji lapen ke eli tum close connection eli tum do bek nang ji eli tum lam chingki stame mate eli tum ke do ke dam stame tum jong si chipa prek ong lo pulutang te ningkang samang ke aphiong abiong ji laso posi kon me eli tum close ke do tek lan se ke me lo etum langnam nang hala so apin so bang same alang li piso phan kaki sebe chingking tungte mate pate bogek tungte laso joini se alang li kang hon same abide lo bol same aphi arbak kon ber lo chiklo jon alang li arbak kon ber mara phike aprang akang hun so si put hot chereng thulo wole bang so video lo litum je thanam chonang nili ning thelo nang litum methang achor phan ning aklong pen ning ching sampo da pen ching hon po pusin ning thelo puthot chitong thunang do methak me kardong